Paithago corona bemar manjakha Udaipur District Jail ni khorok 16 asami no khobwi khoroknwi jail staff. Srang salo Udaipur jail o tongnai asami rokno antigen test khlaimani yagulo khorok 16 asami tei khoroknwi jail staff ni phaikha positive report. Aboni yagulo srangsal sanja jorao sakhamni bangwi borokno Udaipur ni Gokulpur Panchayat Raj Training Center o rohorjakha. Tolao ongkhornani mung naharya hasteo corona manjaknairokni bangmari. Salbrumno hasteo kwtal khe corona manjaknairokni bangmari kuchugo kasunmani logi logi bathakya corona manjagwi thwinairokni lekhamari. Paithago corona bemar manjakha Udaipur District Jail ni khorok 16 asamino khobwi khoroknwi jail staff. Srangsalo Udaipur jail o tongnai asamirokno antigen test khlaimani yagulo khorok 16 asami tei khoroknwi jail staff ni phaikha positive report. Oboni yagulo srangsal sanja jorao sakhamni bagwi kwrak naimwthangni bisingtwi borokno Udaipurni Gokulpur Panchayat Raj Training Center o rohorjakha. Covid test যে পরীক্ষা করছে যে এটা পজিটিভ পাইছে 16 জন জেলখানা থেকে। এখন আনিয়া আমরা এখানে ঢুকাইছি। কোন জায়গা থেকে? এই পিআরটিআই? পিআরটিআই। তার কি সব প্রত্যেকে কি করোনা আক্রান্ত? হ, না, পজিটিভ পাইছে। পজিটিভ পাওয়া গেছে না? হ। 16 জন? 16 জন। তারা কি উদয়পুর জেলখানাতে আছে? হ, হ। এখানে 14 জন, 16 জন পেশেন্ট এসছে এখানেরই উদয়পুর থানা থেকে। এটা এখন আছে Covid care centre Gokulpur. এখানে ওনারা আছে আর কি পেশেন্ট। তাদের কি ট্রিটমেন্ট এখানেই হবে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, এখানে ট্রিটমেন্ট। কতজন আনা হয়েছে? এখন 16 জন আনা হয়েছে। কি পুলিশ এনে দিয়েছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, পুলিশ এনে দিয়েছে। Oboni bagwi Gokulpur Panchayat Raj Training Center kitingwi thepajakha kwrak naimwthang bahini. Hamya sak corona manjaknai joto asamirokno orono tonijaknani koktwma. Oboni yagulo haino hai Udaipur District Jail o borokno tujaknai. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.